Аԥсны аҳазалхратә хеилак ашьақәгылара амҩа ианысны акыр зҵазкуа усбарҭан иҟоуп иахьа. Араҟа аус руеит аибашьра аветеранцәа, иара убасгьы имаҷҩым азанааҭ ҵарадырра змоу аҿар. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҳазалхыҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдныҳәало иазгәеиҭеит ари аусбарҭа иаҵанакуа шмаҷым абиуџьет ахарҭәаара аус аҟны. Иҳәеит аҳазалхыҩцәа рџьабаа шырацәоу аҳәынҭқарратә ҳәаа ахьчараҿгьы. Убри аан имаҷҩым змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан иҭахаз. Не всё так гладко получается, но уверен в том, что многие те вопросы, которые мы ставим на сегодняшний день, будут реализованы. Они получат поддержку и руководства страны. И сегодня бюджет нашего государства в значительной степени пополняется за счёт тех усилий, которые предпринимает таможенная структура. Многое сделано за эти годы, но есть и вопросы, которым нужно придать особое значение. Многие ребята, неся службу наравне со всеми остальными подразделениями, которые отвечали за безопасность на границе по реке Ингур, сложили свои головы. Не сомневаюсь, от качества вашей работы будет зависеть и качество жизни нашего народа. Ещё раз вас поздравляю с праздником. Желаю вам добра, мира, счастья, ну и нашей совместной активной работы. Аҳазалхратә хеилак 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсны Ахада иусԥҟала аҳазалхратә усураҿы зҽалзкааз ҳәа адыргақәа ранашьан Аслан Џьынџьал, Назыби Џьуӷьелиа, Ҭамара Иванова, Ахра Лакәатәаа, Татиана Поваляева. Атәыла ахада иусԥҟала аҳазалхраҿы зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵан Герман Барцыц, Шьамб Кәыҵниа, Вадим Ҭаниа. Аԥсны Ахада иусԥҟала аҳазалхратә маҵура аинрал-маиор ҳәа ачын иҭан Соус Шамба, аҳазалхратә маҵура аполковник ҳәа Сергеи Гадлиа. Аҳазалхратә маҵура анапхгара иҭабуп ҳәа ахырҳәааит атәыла ахада ирзыҟаиҵо азҿлымҳареи рџьабаа азы иахьаликаази рзы. Аҳазалхратә маҵура аиҳабы Даур Кобахьиа аҳазалхратә усеицура арӷәӷәаразы амедал Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩ инапынҵақәа назыгӡо Дмитри Шамба ииҭеит. Иара убасгьы аҳазалхратә хеилак аҟны иазгәарҭеит рымшныҳәа, зҽалзкааз аусуцәа чынла ишьҭыхын, иара убасгьы иранашьан аҳамҭақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.